Awen. Dwi. A. Owen. Dwi. Ganol mis Gorffennaf 2011, mi dderbyniais i e-bost yn hysbysebu am swydd dysgu Cymraeg Mhrifysgol Adam Mickiewicz, Poznan yn Gwlad Pwyl. Mae'n tua 20 o fyfyrwyr yn dysgu Cymraeg yn yr adran. Heddiw, Mawrth y degfed 2012, da ni'n byw ym Mhosnan ers 168 o ddiwrnodau. Dyma ni yn llyfrgell y Brifysgol, lle da i fod os da chi'n hoffi distawrwydd, cynhesrwydd a llyfrau, neu gwylio traffig. Mae gen nhw'n ychydig o lyfrau Cymraeg yma, dim ond tua hanner dwsin oedd yma cyn i ni ddod, rhai ar Gymru a rhai yn Gymraeg. Ers hynny, mae'n ychydig mwy. Nes i ddod a tua 20 o lyfrau yma ar ôl yn bod adre yng Nghymru dros Nadolig, a da ni hefyd wedi cael cyfraniad gan Wasg ar y Gwelch. Felly mae'r silff yn ar y deg yn tyfu. Dyma rai ohonyn nhw, a mae yna rhai ar y silff lawr grisia sydd yn silff ar gyfer y llyfrau newydd. Awn i lawr. Dyma nhw, y llyfrau mwy newydd Cymraeg. Diolch i bobl hael. Dyma yr athro Asmus gyda chydig o cefndir. Helo, siwmai. Wel, ie, dyma'r adran astudiaethau Celtaidd, neu yr adran astudiaethau llenyddiaeth a ieithyddiaeth yr ieithoedd Celtaidd. Wel, mae'r adran yn bod yn bodoli ers 2005, dwi'n meddwl, ac i ni wedi dechrau gyda un person, ac dwi'n meddwl yn 2007, i ni wedi cael y myfyrwyr cyntaf mewn, y myfyrwyr reolaeth. Ac maen nhw'n astudio Cymraeg 10 awr yr wythnos, Gwyddeleg, bach o Lydaweg, bach o Galeg yr Alban, hefyd llenyddiaeth Cymraeg a Gwyddeleg, nid Cymreig a Gwyddeleg, na. Hanes Cymru, hanes Iwerddon, ddiwylliant, y ddwy wlad. Wel, beth arall? I ni'n gwneud llawer ymchwil, os oes amser, ac i ni'n mwynhau, i ni'n gilydd yn y prynhawn, yn y nosweithio. Os oedd iawn yn trefnu rhywbeth ar gyfer y Gymraeg, neu y Crio Gwyddelig yn trefnu rhywbeth ar gyfer y siacht yna gwelge, yr enghraifft sydd ymlaen wrth nesaf. Mae Paula wedi trefnu trip i Salmorostig. Ia, i ni'n redeg adran biwiog. Mae da ni cylchgrawn newydd. I ni'n trafod un pethau ni. Mae da ni myfyrwyr gwych. Mae rhai'n siarad yn arbennig o dda, yn dangos diddordeb bod nhw'n ymchwil yn gwledydd. Maen nhw'n teithio draw, maen nhw'n ceisio cael gwaith yno a cefnogi ac ati. I ni'n denu arian o'r Undeb Ewropeaidd ac o Iwerddon i ddatblygu'n fwy. Ia, beth arall? I ni'n hoffi'r bwyd, mae myfyrwyr yn paratoi. Mae da ni bwyd Cymreig a Gwyddelig fan hyn. Mae myfyrwyr yn eitha da yno. I ni'n cyfeithredu ar rai ymsefydliadau yn y ddinas fel Tafarndai, Dom Britani, wel, Tŷ Llydaw, Cymdeithas Gwlad Pwyl a Iwerddon. Mae da ni cymdeithasau myfyrwyr. Mae un yn canolbwyntio ar y Gymraeg, mae llall jyst yn gwneud unrhyw beth Celtig. Beth arall sydd? Bydd pencampwriaeth Ewropeaidd ym Mhosnan a bydd Gwyddelod yn dod draw. Eto bydd un myfyrwyr ni yn gyfrannu i hyn. So, mae eitha lot i wneud. Fi'n meddwl i ni'n mwynhau. Ok, so o bryd i'w gilydd i ni'n cael ysgolheigion o wledydd eraill mewn, sydd yn llawer o hwyl hefyd. I ni'n gwahodd beirdd, i ni'n cael gwylio cerddwriaeth, weithio i ni'n dawnsio.
ceili bach neu... Wel, does dim digon o ddawnsio Cymraeg, dweud y gwir, Cymraeg. So mae eisiau newid hyn. I ni'n gweld ffilmiau, mae da ni clwb ffilmiau. Mae da ni gyfnewid gyda brifysgolion o gwledydd eraill, gyda Chymru, gyda Iwerddon, ac ni'n gobeithio, a gyda Ffrainc, ac ni'n gobeithio cyrraedd eraill i mewn hefyd. Fe bod yn haws gyfnewid syniadau staff myfyrwyr a datblygu'r adran hen well yn y dyfodol. Mae'r adran felly yn dysgu ieithoedd a llenyddiaeth o'r ieithoedd hynny hefyd. Sabina fanna yn dysgu Cymraeg a mae hi'n dod o'r Almaen. Mae Kasia, Carolina a Martina yn dysgu Cymraeg a maen nhw o Gwlad Pwyl. Mae gen ni Brent hefyd yn dysgu Cymraeg ac yn arbenigwr mewn hen Gymraeg mae o'n dod o Ganada. Hefyd yn yr adran mae ganddyn ni Wyddel, Patrick, sydd yn amlwg yn canolbwyntio ar dysgu Gwyddeleg. A hefyd Pawl o Gwlad Pwyl sydd yn dysgu Gaeleg yr Alban. Wel, dyma ni tu allan i adeilad y prifysgol, yr adeilad lle da ni fel arfer yn cael ein gwersi yn yr adran. Dydy o'n adeilad anhygoel o brydferth, ond dyma lle da ni fel arfer yn dod. A dyma lle ar ddydd Gwener fel heddiw, da ni'n gorfod dod ar gyfer ein awr swyddfa, sy'n golygu bod pawb ohono ni o'r adran yn gorfod eistedd yn y swyddfa am awr, rhag ofn bod yna rhywun eisiau ffindio ni. Be sy'n ddiddorol ydy, wrth gwrs, os di pawb i fod i wneud hyn, yr un awr bob wythnos, a pawb yn chwilio am ei gilydd, mae pawb yn mynd i fethu ei gilydd. Felly mae swyddfa... Lle mae'r swyddfa? Yn y fancwm. Awn ni mewn. Da ni'n tu allan i stafell 109A yn College Novum, sy'n golygu swyddfa yr adran. Mae yna 10 o staff. Mae'r stafell ychydig yn fach ar gyfer cyfarfodydd adran ac ein oriau swyddfa ni. Awn ni mewn i weld. Ffilmio? Sut wyt ti, Martina? Ddim yn hapus. So mae unrhyw synwyr mewn ffilmio fi yn y sefyllfa yma o gwbl. Was llwyr o lle, amser, egni. Croeso i'r swyddfa. Dyma be mae'n neud i ti. Iawn, felly, dyma ni yn ein awr swyddfa wythnosol. Dr Miles, sut ydych chi heddiw? Dwi'n iawn, diolch. Diolch yn fawr. Na gofal. A Dr Carte, comos o tatw? Gymraeg. Gwych. Everything in Polish. Jak się masz? Bardzo dobrze, dziękuję. Rhagorol. Martina? Sut wyt ti? Brysur. Speak to the hand. Felly dyna ni ein awr swyddfa arferol ni. I fi, dyma lle pwysica yn coleg. Dyma caffe, lle mae ter ad pwysig iawn. Mae'n dydd Gwener, mae'n 3 o'r gloch ac ar hyn o bryd mae un o'r myfyrwyr yn gwneud cyflwyniad yn yr iaith Pwyleg i Angharad Thomas a'i gwaith. Cymdeithas Gwlad Pwyl Cymru sydd wedi bod yn trefnu hyn, sef y myfyrwyr ei hunain, a hwn ydy'r 4ydd un hyd yn hyn. Mae yna myfyrwraig wedi gwneud un ar Dick Jones, mae'n un wedi bod ar Saunders Lewis, ar Craddock Pritchard ac heddiw ar Angharad Thomas. Cyn diwedd y sesiwn, beth maen nhw'n gwneud ydy bod y gynulleidfa yn cael darnau o destunau i'r awdur i'w cyfieithu'r Pwyleg, a be maen nhw'n gobeithio wneud wedyn ydy i bod nhw yn cyflwyno nhw ar y we i bobl gael ei darllen. Dyma'r dyn ei hun tu ôl i mi. Dyma brif adeilada'r Brifysgol Colegiwm Minos, Colegiwm Maiws. Dwi'n siŵr pa un ydy pa un, ond dwi unwaith eto'n gorfod mynd yna i nôl rhyw bapurach.
Bod ni wedi ffindio tafarn just mewn pryd i wylio Cymru yn herio Lloegr yn hwnnw yn 6 glad. Dwi'n edrych ymlaen, gawn ni weld allan o'n i ffindio chydig mwy o Gymru na. Dwi'n flin. Nathon ni ffonio. Nathon nhw dweud, ie, da ni'n mynd i ddod yn dangos y gêm. Ie, gwch chi bwcio fwrdd am 3:40. Da ni'n cerdded mewn. Dyn nhw'n gwybod dim byd am y booking. A dyn nhw'n gwybod dim byd am y rygbi. Maen nhw'n gofyn pa channel, maen nhw'n trio pob channel. Dydy o ddim ymlaen. Felly. Da ni wedi ffindio rhywle sy'n dangos y gêm. Tafarn Wyddelig ar enw Tanners. A mae yna Wyddelod yna sydd hefyd mynd i fod yn supportio Cymru. Da. Bum, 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 bum.